Daith. Dros silia y Pasg, mi fyddai'n cyflwyno nifer o sgyrsiau yn ystod oedfa'r bore, yn dwyn y teitl Y Daith. Yn y gyfres hon, mi fyddwn ni'n edrych ar nifer o deithiau yn y Beibl, gan ystyried i harwyddocâd i ni heddiw. Taith ydi bywyd ynde, o'r cryd i'r bedd. Ac ar y daith, da ni'n cael profiadau sy'n yn siapio, ein hadeiladu, ein llorio, bendithio a'n creithio. Taith hefyd ydy'r bywyd Cristnogol sy'n cychwyn pan roddwn ein ffydd yn Iesu fel arglwydd a gwaredwr. Mae profiadau'r daith yn amrywio, y difyr a'r diflas, y caled a'r rhwydd, fe ddaw dagra a chwerthin, y chwerw a'r melys yn gymysg a'i gilydd. Ac fel pobl Iesu, da ni'n teithio gyda'n gilydd gan ddilyn yr arglwydd trwy ddrycyn a hindda. Os wyt ti heddiw'n cerdded hefo'r Iesu, neu os wyt ti ddim, mi fydda'n werth i ti ddod ar y daith hefo ni. Felly, beth am ymuno gyda ni ar y daith yn ystod y silia nesa? Mi fedri di wneud hynny drwy ddod i'r oedfa yng nghanolfan yr Eglwys Newydd Caerdydd am 10 bob bore Sul, neu trwy ymuno ar y ffrwd byw ar Facebook yr un amser, neu trwy wylio yn ddiweddarach yn dy hamdden ar sianel YouTube Ebenezer. Y Daith.